Morjes aula, ekj frei mie hia wada ver junt vondoag to sennen. Un vondoag zemorjes, aus ekj oppwuak, ekj docht, na jo, miene Stemm es noch nich gaunz trigj, oba dan wia et aul een bät too lot, om dan von sennen, ekj wia krank, ekj wudd nich kjennen komen. Soo, ekj frei mie, daut Gott haft mie eene Aundacht jejäft vondoag, well wie ons oppnämen ieescht em Jebäd. Gott, wie komen vondoag ver die zemorjes un wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du Jnod hast fa ons un daut du ons goot best. Gott, wan wie vondoag en dien Wuat nenkjikjen, wie froagen, muchst du ons Hoaten opmoaken, ons Vestaunt, daut wie kjennen dien Wuat, diene Ideeen un dien Wellen vestonen un daut nich mien Ziel ooda miene Ideeen derwen doa em Stich komen, oba Gott, muchst du derch mie räden un daut dien Wuat kaun hia kloa to vestonen sennen. Halp ons, wan wie eenjemol Trubbel haben met ons Freien un wie bloos aun de Negative denkjen. Gott, jeff du ons Krauft un Moot, daut wie kjennen daut Goode denkjen. Gott, wie wellen die danken. Wie froagen, muchst du hia en onse Medd sennen vondoag. En Jesu Nomen. Amen. De Nomen fa de Aundacht vondoag hab ekj jestalt: Kjenn wie sajen, daut wie ons freien? Wan wie aun dise Tiet em Joa denkjen, daut es nu aul wada meist bie Wienachten. Ekj frei mie wada to Wienachten. Ekj frei mie to onse Kjinja äare schaftje Jesechta, wan dee woaren ieescht waut opmoaken un utpaken un seenen, waut doa bennen es. Un dee freien sikj to de Jeschenkja. Ekj frei mie to dee Tiet. Mie jeit daut scheen, wan ekj kaun seenen, daut onse Kjinja sikj waut freien fa daut, waut ekj hab Tiet jenomen fa an, un nu freien see sikj fa daut. Ekj frei mie nu aul fa daut, waut woat komen. Oba kjenn wie sajen, daut wie ons emma freien? Ekj well aunfangen met eene Jeschicht. Dit woat een bät schwoa sennen fa mie vondoag, vondoag mott ekj hia henjen bliewen, soo, wan ekj eenjemol well hia fuatgonen, dan woa jie seenen, ekj woa bosich trigjkomen, hia henjen to stonen, wiels ekj hab vondoag nich de Mikrofon, oba ekj well aunfangen met eene Jeschicht. Doa wia een Maun, dee wia kort befriet, haud eene feine Oabeit, docht sikj, dee wia noch huach aunjeseenen bie de Oabeit, un dan jinkj daut scheene Oabeit to foaren, un doa wia een Dach, daut wia noch, haud noch jeschniet, un wia een bät iesich de Wäaj. Un hee docht, dee wudd een bät tiedja no de Oabeit foaren aus normal, wiels et wia nich soo feinet Wada. Oba dan jinkj daut soo scheen, dee wull dan uk noch, wan et schlajchtet Wada wia, dee wull dan uk noch no de Oabeit foaren. Soo, dee muak reed un fua loos un wia bie de ieeschte Stop sennen un proowd de Brikjs un de Foatich deed nuscht. De Brikjs, dee kunnen feelen, dee brikjten, oba de Foatich brikjt nich. Dee juagd bloos jlikj derch. Un aus hee to de Sied kjikjt, dee sitt, doa kjemt een groota Pickup, een groota Truck. Un wudd sajen, wia een 4x4, bie miene Kjinja wudden veleicht sajen, wia een 6x6, wiels soo groot wia daut. Daut wia nich bloos een 4x4, wia een groota Pickup. Un dee juagd äwa een Hügel un kjeem doa krakjt nenn. Un dee kjikjt doa han un sach, ah, daut woat krachen, waut woat passieren? Un dee proowd to wenjen un nich opp de Brikjs to kjlinjen un Brikjs un to wenjen, daut deed aules bloos nuscht, daut jach bloos jlikj äwa een Wajch, krakjt opp de aundre Sied opp de Footstich nopp. Un de Reef, dee knauld väa. Oba de groota Truck, dee haud noch woll een bät bätre Reefen aus waut de Koa haud. Dee kunn noch roots to de Sied schwaksen rom un wia kjeen Accident jejäft. Buta de Koa, dee juagd opp de Footstich nopp. Reef wia twei jeduacht. Na jo, dee wia noch goot tiedich. Un dee funk aun to denkjen, na, woo kaun ekj noch to de Oabeit komen? Wia nich soo sea besorcht äwa siene Foatich, oba docht, woo kaun ekj noch to de Oabeit komen? Ekj well nich lot sennen fa de Oabeit. Oba dee funk aun to denkjen, dee säd, na jo, mie fält een aundret Reef aun, ekj kaun nich met dise Reef no de Oabeit foaren. Un met soone kjliene Donuts-Reef no de Oabeit foaren un soon schlajchtet Wada jankat am uk nich, soo dee funk sien Schwoaga un fruach no Help, om dise aundre Reef doa oppsaten. Soo, dee doonen doa een Donut doa oppsaten, soone temporalische Reef, un dee foat doa een Canadian Tire, un aus hee doa bie de Stua es, daut es soone lange Lien von Foatich, waut wellen äare Wintareefen aunsaten. Dee sajcht, daut woat bie een Klock 6 Nomeddach ooda soo owes sennen, ea dee woat kjennen aunkomen, om eene niee Reef oppsaten. Ei, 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 oba dan es siene Oabeit aul haulf derch, dee schauft Nomeddach. Hee sajcht, dit schauft bloos nich. Hee sajcht, waut fa een Diewelsch de Reef opp de Riemen nopp un ekj woa selfst dee omsaten fa mie. Un hee sajcht, jo, daut kjenn wie fuaz doonen. Soo, daut deed hee, deed hee daut selfst. Funk aun, hee sajcht, ekj well veleicht een bät äwa eene Stund lot sennen, äwa däm, daut haft aul lang jedieet, nu jeit am daut aul een bät schlajcht, nu woat hee lot sennen, oba dee kjemt no de Oabeit, un aus hee bie de Oabeit es, Dee es noch mau rut befriet un dan es et noch soo, daut siene Koa saul schmock rein sennen. Un dee sitt, doa es waut garbage enne Foatich. Soo, dee nemt daut schwind un deit et enne garbage nenschmieten un met enne Oabeitsstäd nengonen. Oba de garbage Doos es twei jefroaren, ooda faust jefroaren. Daut jeit nich leicht op. Un dee schift un schift un schift un schlieslich, dee kjricht et noch op, om de garbage to nämen un jeit nen un Henj sent bät onjemaklich, wiels et soo kolt un siene Henj sent enjefroaren un kjemt nen un kjemt doa bie de Städ, wua hee mott sienen Nomen nenschriewen, daut hee bät lot jewast es. Un dan kjemt sien Wieet doa jerant un sajcht: "Waut es oajch met die? Dien Haunt, daut Bloot, daut schält, waut es oajch met die?" Un dee kjikjt, na, jeneiw, dee haft siene Haunt goot oppjeschnäden met daut garbage, wiels daut faust jefroaren wia, om daut to nenschubsen, haft hee siene Haunt goot oppjeschnäden, daut Bloot, oba daut es soo sea enjefroaren, dee feelt et nich, daut et doa bloot. Na jo, wiels daut bie de Oabeit soo wichtich es, nu mott hee no daut Hospital un dee doonen daut doa soo toop nämen un de Dokta es dän Mensch doll, wiels hee sajcht: "Du saust die impfen loten, wiels dit kunn jefäadlich sennen. Du hast die met schwienschet Iesa loten oppschnieden, die fält to impfen." Un de Mensch es soo eenkoppich, dee sajcht: "Soo doo ekj nich. Ekj woa daut met ieescht natural, veleicht Salbe, flissende Salbe daut doa rein moaken. Ekj woa nich soon Impfen nenloten aus waut du west han." Un de Dokta es dän doll, oba dee näajt et doa too un dan foat dis Mensch trigj no de Oabeit un sajcht to sien Wieet: "Weetst waut, ekj jleew, ekj hab vondoag jenuach fa de Oabeit. Ekj well vondoag bloos nich schaufen. Ekj well no Hus foaren, ekj well een bät veräwen. Dit es een bät een schwoaren Dach aul jewast, daut jeit nich sea scheen." Un dan foat hee no Hus. Oba aum Wajch no Hus, dan denkjt hee, woo kunn hee siene Fru een bät äwarauschen? Wiels see weet noch nuscht aun dit. Haft äa noch nuscht jesajcht von waut passieet es. See denkjt, woo kaun ekj waut Feinet doonen fa miene Fru? Soo, dee foat no eene feine Pizzastäd en Aylmer un parkt doa ver däa un jeit doa en de Pizzastua nen un bestalt eene Pizza un kjemt doa rut un denkjt, waut kaun ekj noch doonen? Veleicht Bloomen kjeepen, veleicht dit. Waut kaun ekj noch fa miene Fru doonen? Om waut Feinet fa äa doonen. Un dan hieet hee sikj de Koa, dee dreit noch un kjikjt, oh, ekj haud nich bloos de Schlätels doabie jeloten, dee Koa, dee dreit noch. Dan kjemt hee doa han un jewess uk, de Däaren sent toojeschloten. Un de Motor, dee dreit. Un et schniet noch emma sea, es aul bie een 8 Zoll Schnee, un et es iesich un kolt. Un dee es aunjetrocken toom em Office schaufen, bennen wua et woam es. Dee es nich aunjetrocken toom buten em Kolden sennen. Dee denkjt, na, waut well ekj nu doonen? Na jo, sien Hus es bie een 2 Kilometa auf un et es boajch beid Wäaj. Soo dee rant doa han en Schnee un dieet lang, bat ieescht bat doa es, oba dee haft jenuach Moot, wiels hee soo schaftich es, nich, daut hee goot doa rannen kaun, han uk trigj. Soo, bie de Däa es, put hee aun un siene Fru moakt de Däa op un gaunz schaftich un wundat sikj, waut es dit hia? Un sajcht hee bloos, ekj well miene Schlätels, ekj hab miene Schlätels en Foatich toojeschloten, mie fält de Schlätels. Un sajcht nich sea väl mea aus daut. Un see kjikjt een bät funny am aun. Hee nemt de Schlätels un rant wada trigj. Oba dan es de Pizza aul lang reed, meist kolt, wiels et soo lang jedieet haft. Oba na jo, wan wie soon Dach aus daut han, kjenn wie dan uk noch froo sennen? Kjenn wie ons dan uk noch freien? Gott sei Dank, dis Mensch es ieescht bat Tus jekomen, hee un siene Fru kunnen äwa räden un bäden un dan uk noch jescheit lachen äwa waut aules passieet wia en een Dach. Un Gott danken, daut et nich emma soo daut wia, nich? Gott sei Dank, daut et nich emma soo daut es. Oba kjenn wie ons freien von Dinja schroots gonen? Kjenn wie ons freien von et soo sitt, aules rom ons, daut woat diesta. Un daut kjemt veleicht bie een Enj. Kjenn wie ons dan uk noch freien? Dit es eene spussje Jeschicht, dit es eene werkjliche Jeschicht. Un ekj kjan dee Persoon sea goot. Ekj jleew, bät es ieescht sas von junt, ekj kjan, woo daut passieet es. Daut wia mie, woo daut passieet. Oba kjenn wie dan uk noch Gott danken? Dit es spussich, oba wan werkjlich schwoare Tieden komen, wan werkjlich schlajchte Dinja passieren, kjenn wie dan uk noch Gott danken? Kjenn wie froo sennen? Kjenn wie ons freien? Wie denkjen eensmol veleicht, roots hab wie eenen nieen President, oba en Kanada nanen wie dän Prime Minister. Wie haben roots eenen nieen jekjräajen. Un ekj jleew, de mieeschte von ons Christen, wie haben ons nich soo sea jefreit, äwa wäa daut jewonnen haft. Wie kjikjen een bät soo, dise Persoon, dee es noch junk, dee haft noch liberalische, weltliche Wäaj von denkjen. Dee well 25.000 Moslems en ons Launt nenkjrieen. Na, veleicht nich aule Moslems, oba von soon Launt. Un dee well daut met ons Taxjelt daut betolen, daut dee kjennen hia soo komen. Un hia aunfangen, mank onse Medd aunfangen. Dee haft aul dee eldre, weise Menschen, waut en sien Gobierno bennen wieren, en siene Cabinet, waut see nanen, haft hee de mieeschte doarut, un sea väl Jinja, un aundre Persoonen doa aus waut doa ieescht wieren. Hieet sikj een bät soo aus waut Salomo sien Sän deed, aus hee toom Kjennich wort, nich? Aul dee waut ella wia, aul dee waut werkjlich de Weisheit hauden un de goode Rot kunnen jäwen, dee deed hee to Sied un deed soone, met wäm hee wia oppjewossen, met de Jinja. Un doa wieren schlajchte Foljen, waut doavon kjeemen, daut hee de Elre äare Weisheit to Sied schoof. Wie denkjen veleicht aun dee, waut en ons Provinz en Ontario, dee waut ons Liera es hia, daut see een homosexual es un see Frint es met soon Maun, waut sikj met Kjinja well omjäwen, ooda aufjäwen. Un dee toop han Bieekja jeschräwen, waut sellen onse Kjinja lieren en de weltliche Schoolen, gaunz von Kindergarten aun. Soone Lia, waut see doa mank han, en de Bieekja fa onse Kjinja en de weltliche Schoolen. Wie denkjen veleicht, dit es soo diesta, dit es soo schod. Woo woat et noch aula woaren? Woo kaun dit noch wieda komen? Woo saul een Launt, waut soo schlajcht jesonnen es, woo kaun et noch ieescht een Säajen noch kjrieen? Dit es aules soo schwoat, soo diesta, dit es soo schod. Un werkjlich, dit es schod. Un wan eena bloos no daut kjikjt, daut es diesta. Oba Gott sei Dank, krakjt soo aus daut to Salomo siene Tiet wia, krakjt soo es et vondoag. Daut es aules en Gott siene Henj. Hee weet krakjt, waut hee deit. Hee weet krakjt, waut hee toolat. Daut es kjeene Äwarauschunk fa am, wäa jewonnen haft. Daut es kjeene Äwarauschunk fa am, wäa dise Bieekja jeschräwen haft. Hee weet daut. Hee haft et en siene Henj. Daut es soo leicht fa ons. Daut es eene Rutfodrunk fa ons aule, daut wie nich bloos no krakjt ons Omstenden, wua wie nu sent, bloos daut wie krakjt doa soo kjikjen. Wie motten een bät wieda kjikjen aus daut. Wan wie bloos hia kjikjen, dan es et leicht, daut daut aules soo schwoat, na, soo schwoat un diesta un schod sitt. Daut es eene Rutfodrunk fa ons aule. Wan wie en 2. Mose kjikjen, ekj woa hia soo een poa Varsch een bät bosich äwakjikjen. En 2. Mose, Kapitel 14, Varsch 10 bat 12. Aus de Juden von Ägipten rutkjeemen, wieren opp dän Wajch no daut veheissene Launt. Moses wull an de Haunt leiden. Werkjlich, Gott wull Moses brucken, om an de Haunt leiden. Un nu fungen dee aun to jaumerieren. Wäajens dee kjikjten verop un dee sagen bloos daut Wota, daut Mäa. Dan kjikjten see hinja an un sagen bloos de Armee von Farao un siene Armee, dee kjeem an bosich hinjaraun. Un dee kjikjten no äare Omstenden un dee fungen aun to jaumerieren un een bät soo sarkastisch un spussich to räden un säden: "Na, haud Ägipten nich jenuach Gräwa, daut dee must ons hia han en de Wüste brinjen, daut wie hia wudden stoawen? Kjenn wie nich doa begroft woaren?" Dee jaumerieden un dee wieren nich sea dankboa, nich tofräd. Oba Gott hieed an un rad an dan uk noch. Dan een bät lota en Kapitel 16 en 2. Mose, Varsch 2 un 3, dee hauden kjeen Äten un fungen aun to hungren. Dee fungen wada aun to jaumerieren. Gott jeef an Enjelsäten, Manna. Dee kunnen daut äten. Wundaboa, woo Gott sorcht fa an. Dee jaumerieden un Gott sorcht fa an. En Kapitel 17 von Varsch 1 bat 3, hia hauden see kjeen Wota. Dee fungen wada aun to jaumerieren. Dee hauden Noot. Un Gott sorcht fa an wada. Hee jeef an Wota. Dise wieren aule Noot, waut see hauden, un Gott sorcht fa dee. Uk wan dee jejaumeriet hauden. Dee fruagen nich ut Dankboakjeit. Dee kjeemen nich ut een dankboaret Hoat un säden: "Gott, dankscheen, daut du hast ons von Ägipten rutjebrocht. Dankscheen fa daut, waut du aul jedonen hast. Du weetst, waut ons fält. Wie kjennen daut bloos nich. Wie sent gaunz aufhenjich von die. Wurscht du uk noch wada fa ons sorjen?" Daut es nich, woo see kjeemen. Dee kjeemen un säden: "Na jo, du hast ons von Ägipten rutjenomen, daut wie hia kunnen stoawen. Wie haben kjeen Wota. Moses, waut es oajch met die? Waut von Gott haft die jelieet, daut wie sellen hia rutkomen, hia stoawen en de Wüste?" Interessaunt, nich? Un Gott dan uk noch sorcht fa an. Doa sent weinich Dinja, waut mie heet moaken kaun, es wan onse Kjinja aunfangen to jaumerieren. Besonda wan eena haft jeprooft, waut Goodet fa an to doonen, un dan fangen dee aun to jaumerieren. Ekj mott toostonen, doa steit de oole Bill fuaz opp un daut woat heet hinja de Uagen. Un ekj mott een bät von de Stow rutgonen, daut ekj wada kaun een bät wada fresche Loft holen un trigjkomen un daut met de rajchte Enstalunk met an haundlen. Jaumerieren kaun ekj bloos sea weinich vedroagen. Oba dan kjikj ekj uk noch wada em Spieejel un saj: "Na, waut deist du von daut Schlajchte?" Mott ekj uk wada toostonen: Gott, du best väl jnädja met mie aus waut ekj sie. Dankboa. Ekj sie dankboa fa daut. Oba lota en 4. Mose, en Kapitel 11, daut gaunze Kapitel, daut rät doavon, woo see wada aunfungen, Gott sien Volkj, de Juden, dee fungen wada aun to jaumren. Oba dit wia nich wäajen Noot, dit wia wäajen Janka. Dit wia wäajen fleeschliche Lust, waut see hauden, daut dee wullen Fleesch äten, äare Kjarpa, daut jankat Fleesch to äten. Dee wullen nich mea dise drieejet Broot, waut Gott an jeef, dee wullen waut Fleesch. Doa kunn ekj metfeelen. Ekj lia nu aul wada fa de Somma, wan ekj kunn wada Fleesch backen buten un Barbecue haben un mien Mul, wan ekj doaraun denkj, daut fangt aun to jäwren, wan ekj aun daut denkj. Daut jankat mie, soon Fleesch es daut. Ekj kunn metfeelen. Oba hia wia Enjelsäten, waut see doa hauden. Un dee wieren nich dankboa. Dee wieren nich dankboa fa woo Gott fa an sorcht. Un dit wia nich waut an fäld, dit wia bloos een Janka. Un dit muak Gott doll. Dit oajad am. Un hee leet doa sea väl stoawen derch veschiedne Dinja, wiels dee wieren nich dankboa, dee jaumren. En Filippa 4, Varsch 4, daut hab wie aus Takstvarsch jesajcht. Daut sajcht: "Freut euch in dem Herrn allewäge. Und abermals sage ich, freut euch." Hee sajcht, wie sellen ons emma wada un emma wada freien. Woo es daut mäajlich? Nu, aus Paulus dit schrift, dee kjand noch väl Dinja von waut hee wudd han kunt jaumren. Dee haud noch väl beläft, väl ea aus bloos daut siene Schlätels em Foatich wieren faustjeschloten ooda bennen toojeschloten un hee nich de fuatse Schlätels rut kunn. Daut hee must wiet en Schnee gonen un kolden. Dee wia väl dolla bekaunt met Dinja, waut wie nu wudden kjennen sajen, jo, dee, von ieescht waut wie rajcht jehaut han toom jaumren, dis Paulus, dee wudd et han jehaut han. Oba hee sajcht: "Freit junt, freit ons. Emma wada, freit ons. Wie sellen ons freien." Aus dee em Jefenkjnis wieren, Paulus un Silas, aus dee wieren em Jefenkjnis nenjestoppt, de Nacht, dee fungen aun to roaren un to truren, nich? Oba ons es et soo schod, wie hia motten wada bennen hucken, motten wada enhucken. Oba daut es soo schod. Gott, wuarom wurscht du daut toloten fa ons? Oba nä, daut es nich waut passieet es. Wie weeten daut sea goot. Dee fungen aun to sinjen, Gott to lowen un to priesen doa em Jefenkjnis. Dee kjikjten nich bloos to de Omstend, wua see wieren. Dee kjikjten wieda aus daut. Matäus 5, Varsch 10 un 11 un 12 sajcht et dit: "Selig sind, die um Gerechtigkeit willen verfolgt werden, denn das Himmelreich ist ihr." Jesäajent sent dee. Jesäajent sent dee, waut vefolcht woaren fa daut Jerajchte. Et es interessaunt, daut sajcht fa daut Jerajchte, nich fa waut Schlajchtet doonen, oba fa daut Jerajchte. Ekj jleew, foaken wie motten ieescht waut lieden un wie haben Vefoljunk un wie sajen: "See, wie sent Christen, wie motten Vefoljunk derch." Oba wan wie werkjlich wudden kjikjen, dan, ekj jleew, sea foaken hia en ons Launt, wan wie wudden werkjlich kjikjen, dan wudden wie motten sajen: "Jo, daut, ekj sie een Christ, oba de Vefoljunk, waut ekj jekjräajen hab, daut es veleicht wäajens ekj een kjlien bät hia ooda doa onoprechtich jewast sie. Ooda ekj hab dit jedonen un ekj haud et nich sult. Veleicht sie ekj hia en dise Städ, sie ekj veleicht waut Jelt schuldich, ooda ekj hab dise Mensch ieescht waut oajch jedonen un daut hab ekj nich betolt. Nu hab ekj waut aundret hab ekj jedonen un hia hab ekj nu groote Vefoljunk un Trubbel met weet nich waut aules. Un ekj kaun dee twee Dinja nich toopstalen. Daut hia sie ekj onoprechtich jewast un hia opp eemol kjemt de Vefoljunk aun dise Städ rut." Ekj jleew, foaken sent wie bloos soo, daut wie sajen: "See, Christen motten Vefoljunk lieden." Oba ekj well sajen, daut et fa Jerajchtet es. Wan wie aun denkjen aun de Christen, waut en Irak, en Syrien, en soone Städen aus daut sent, waut äa Läwen oppjäwen, wäajens see Christen sent, dee motten fa daut Jerajchte lieden. Daut es schod. Oba dan uk noch, Gott weet, waut hee deit. Hee weet, waut hee toolat. De Leidaschoft en en Enjlaunt, de Government, dee sajen daut, dee haben Studium jemoakt un dee, waut wie veleicht aule kjennen sajen, un daut weet wie aul sea goot. Oba dee haben een Studium jemoakt un dee sajen daut opp de Welt vondoag, daut es kjeene Grupp, waut mea Vefoljunk kjricht aus de Christen. Un et es interessaunt, daut dee daut aunerkjanen, daut daut soo es. Wiels meist bat nu haben see jesajcht en de Welt, de weltliche Liereschoft haben jesajcht, de Christen sent de Mieeheit, soo woo kaun et sennen, daut dee wudden noch vefolcht woaren? Oba nu kjennen see daut toostonen, werkjlich opp de Welt, Christen, dee sent de mieeschte, waut vefolcht woaren opp de Welt. Interessaunt. Oba wie wudden ons nich sellen loten äwarauschen äwa daut. Jesus haft je doch jesajcht, mie haben see vefolcht, die woaren dee uk. Wie woaren aule motten lieden, wan wie werkjlich woaren fa daut Jerajchte enstonen. Varsch 11 sajcht: Selig seid ihr, wenn euch die Menschen um meinetwillen schmähen und verfolgen und reden allerlei Übles wider euch, so sie darin lügen. Wie sent jesäajent. Un wie wudden kjennen sajen, eene Äwasatunk sajcht, wie sellen froo sennen fa Menschen, dee daut doonen äwa ons. Wie sellen ons freien äwa dit, fa Menschen, dee daut doonen. Wan dee fa Gott sien Wellen ons, daut sajcht hia schmähen. Weet wie, waut daut meent? Daut haft to doonen met een sien Beruf, een sien Nomen, daut dee proowen schlajcht to sajen, daut een sien Nomen nich mea soo huach aunjeseenen es veleicht. Spricha sajcht, daut daut es wichtja, een gooden Beruf to haben, een gooden Nomen to haben, aus Golt un Selwa. Soo hia komen Menschen un wellen daut, waut daut Wichtichste es von een siene Perseenlichkjeit, un dee wellen daut schwiensch moaken. Dee wellen dän Mensch sien Nomen mank daut Blaut derchrieten. Un sajen, daut es aules, waut daut fa een Mensch es. Daut es hia aulmost nuscht. Et es interessaunt, wan een Mensch well fa Präsident rannen en de States ooda en Kanada, dan boolt komen de Jinja un fangen aun aule Sachen to sajen, fa waut dee aul 30 Joa trigj jedonen haft, fa schlajchte Dinja. Na jo, doa wia dee en dise eene kjliene Stua, un doa haft hee Jelt jestolen, doa haft Candy jestolen, aus dee een Kjint wia. Na, aule Sorten Dinja proowen dee, om dän sien Mensch sien Nomen derch daut Blaut derchrieten. Un et es veleicht goot, wan de Woarheit jerät es. Na, daut saul nich Dinja, daut saul nich jeheem sennen. Oba dee proowen et met de oajchte Senn daut to doonen. Dee proowen daut. Dee proowen een sien Beruf schwiensch to moaken. Un aule Sorten von een to räden. Oba soo lang aus dit hia, soo aus dit hia sajcht, soo lang aus dee lieejen, dee sellen daut nich kjennen, werkjlich kjennen wiesen, daut et soo es. Daut wan et werkjlich wudd ver dän Dach komen, daut et wudd to wiesen sennen, daut es nich soo jewast. Dee haben jeläajen. Kjennen see daut von ons sajen? Daut wan see wudden ieescht waut von ons proowen schlajcht to sajen, wudd wie kjennen soo rein un soo volkomen ver Gott sennen, daut dee wudden kjennen motten toostonen loten, na jo, daut hab ekj oppjemoakt, daut es nich de Woarheit. Ooda wan et de Woarheit es, daut wie wudden kjennen sajen, jo, daut es de Woarheit. Lang trigj hab ekj daut un daut jedonen. Oba daut hab ekj aul fuaz no däm bekjant un om Vejäwunk jefroacht. Daut es kjeen jeheemet Dinkj. Daut hab ekj aul lang trigj openboa jemoakt. Jo, daut es de Woarheit. Oba aule Menschen weeten doarom. Wuarom proowst du daut nich mie ver de Uagen to hoolen? Daut es aul lang trigj ver dän Dach jekomen. Soo daut saul daut sennen met Christen. Daut meent nich, daut wie kjeenmol waut orrajcht doonen. Oba kjenn wie daut toostonen? Kjenn wie daut openboa moaken, nu vondoag, ea daut ieescht wua plietsch von hinjariks noch prooft ver dän Dach to komen? Un dit saul fa sien Wellen sennen, daut dee ons wudden vefoljen. En Varsch 12 sajcht, fröhlich, en de Huachdietsche sajcht, und getröst. De Enjelsche jeft een bät een aundret Bilt, nich bloos jetreest, Plautdietsch sajcht, und hechst froh. Nich bloos freien, oba hechst froh. Ekj wensch, ekj miene gaunze Stemm vondoag haud, dan wudd ekj nich soo juchen, soo aus en Psalm 100 sajcht. Wie sellen juchen un lowen un Gott priesen un lowen met aules, waut wie haben. Daut saul nich bloos een stellet. Na jo, eensmol es et paussent, wan wie bloos opp stell räden. Eensmol es et paussent, wan wie nich juchen. Oba werkjlich, Gott well haben, daut wie sellen juchen un lowen un priesen un sinjen un Gott danken fa wäa hee es un waut hee fa ons jedonen haft. Daut es nich, daut et emma mott stell sennen. Wie sajen en ons Hus bennen, onse Kjinja, du sell je nich brellen. Daut bennen, wiels wie kjennen lud sennen un sinjen un vetalen, daut es okay, oba brellen un soo waut, daut saul bennen nich passieren. Daut kjenn jie buten doonen, wan et needich es. Dan kjenn jie rutgonen, doa ha jie Frieheit, doa kjenn jie brellen un juchen, soo aus jie jankat. Soo lang et nich Klock 10 ooda lot des Owes es. Un veleicht nich Tiet es Klock 8 zemorjes, daut de Nobasch nich brucken doll woaren. Oba buten ha jie Frieheit, doa kjenn jie juchen un brellen. Bennen sell jie nich. Soo eensmol es et nich paussent, von wie wellen juchen un Gott lowen soo lud. Oba doa sent paussende Städen un wie sellen daut mea eewen. Wie aus Dietsche, wie sent een bät aul soo jewant, wie motten een bät soo krakjt soo stonen. Un von wie sinjen, ekj sie een von dee, dan sell wie nich moven. Wiels daut es veleicht too weltlich, wie wellen nich sellen Henj klautschen, daut es veleicht uk nich rajcht. Na jo, veleicht sent doa Städen, wua daut nich paussent es un daut nich rajcht es. Goot, well wie Respakjt wiesen, wua daut saul sennen. Oba daut es nich oajch, von wie sinjen un Gott lowen, von wie een kjlien bät de Henj klautschen. Daut es nuscht nich oajch, daut es waut Goodet doabie. Veleicht sell wie een kjlien bät von dise Doosen rutkomen, een bät dolla juchen un Gott priesen, soo aus de Bibel ons sajcht, waut wie sellen doonen. Oba hia sajcht et: "Seid fröhlich und getrost und höchst froh. Es wird euch im Himmel wohl belohnt werden." Wie denkjen aun, wie schaufen hia opp Ieed, un ekj hab een Frint, un ekj säd to äa latst, see säd to mie, see schauft nich wäajen daut Jelt, oba wäajen äa daut Oabeit scheen jinkj. Un ekj säd: "Hei, hei, hei, hei. Ekj hab een gaunz aundret Bilt von schaufen aus du. Fa dee Oabeit, waut ekj doo, von dee mie nich wudden betolen, mie jeit daut scheen. Un ekj jlikj de Menschen, met wäm ekj toop schaufen doo. Oba mie jeit daut väl bäta met miene Famielje, met miene christliche Famielje hia enne Kjoakj to sennen, aus bie de Oabeitsstäd. Daut mott ekj bloos toostonen. Mie jeit daut väl bäta met junt un met miene ieejne Famielje aus doa bie de Oabeit." Un ekj säd: "Von dee mie nich wudden betolen, dan wudd ekj waut aundret sieekjen to doonen, waut ekj kunn met miene Famielje, met miene christliche Famielje bie de Kjoakj emma toop sennen, von dee mie nich wudden mea betolen, wua ekj nich bie de Oabeit wia." Ekj säd: "Daut jeit mie scheen, oba daut es nich, wuarom ekj doa sie. Ekj sie doa, daut see mie woaren betolen, daut ekj fa miene Famielje sorjen kaun." Un see säd: "Na jo, wan see äa nich wudden betolen, dan wudden see veleicht uk nich doa sennen, oba werkjlich, see deed et nich fa daut Loon." Un ekj säd: "Wie wellen ons nich strieden, oba ekj jleew, du deist de Woarheit spräakjen. Du best hia wäajen daut Loon." Oba dit es nich een ieedlicha Loon, waut veleicht een Dach noch waut 2 ooda 3 Prozent Interest droagen, un dan opp eemol dan, wua wie een aundren President kjrieen, un dan es aul daut Interest bloos vejäfs, wiels de Stock Market es bloos nich to nuscht, un onse Company es bankrupt jegonen, un dee kjennen mie nich mea betolen, un doa von de Bank wia aul fuat, de Government haft et fuat jenomen, un weet nich waut aules. Ekj läs aules, waut eena jeschauft haft, es bloos aules fuat. Nu, dise Loon, daut es doa, wua daut kjeenmol, daut kaun bloos nich, daut et woat vegonen. De Bibel sajcht, mau rajcht soona, waut een kjlienet Kuffel Wota en sienen Nomen brinjt, daut woat kjeenmol vejäten woaren em Himmel. Un ekj saj Gott Dank fa wäa emma dit hia väaren jebrocht haft. Wiels mie fält et vondoag. Soon Loon, daut blift fa emma. Opp waut fa een Loon schauf wie? Dan woa wie froo sennen, wan Vefoljunk kjemt. Wiels dan kjenn wie sajen, dise Loon, waut Gott ons jäwen woat, daut woat fa emma doa bliewen. Wie brucken kjeenmol duren, daut opp eemol Gott siene Ökonomie opp eemol woat kaput gonen. Opp eemol doa em Himmel, oba hee haud bloos nich äwajetolt, doa sent 22.000 Menschen mea en dän Himmel jekomen, aus waut hee haud sikj reed jemoakt. Nu es et bloos nich jenuach, nu mott wie mau sea oppaussen, daut et fa Eewichkjeit woat hoolen. Ei, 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 waut fa een domme Jedanken es daut. Gott sie Dank, dee weet krakjt, bie am es et kjeen Enj. Bie am es et kjeene schlajchte Joaren en de Economy. Daut es emma goot en siene Economy. Daut jeit emma nopp. Daut Interest, waut ons Loon doa drajcht, daut kjenn wie ons nich väastalen, waut fa een Interest daut woat sennen. Un woo lang un woo wiet un woo groot un woo wundaboa daut woat sennen. Denn also haben sie verfolgt die Propheten, die vor euch gewesen sind. Un wan daut nich jenuach es, dan kjenn wie trigjkjikjen, aul dee Profeeten, waut Gott emma wada jeschekjt haft, emma wada un emma wada, dee wua tru jewast sent to Gott. Waut es doa enn passieet? Un es vefolcht worden. Un dee von dee haben äa Läwen must jäwen fa dän Gloowen un fa de Bootschoft, waut Gott an jeef. Un oba dee bleewen tru bat daut Enj. Dee jeewen nich opp. Woa wie uk nich oppjäwen. Woa wie uk aun soone Dinja denkjen. Na jo, wie denkjen aun soone Christen, waut en soone Städen sent, wua et werkjlich schwoa es. Un wie denkjen, mucht Gott, daut daut woat opphieren. Jo, daut es jiedatmol mien Jebäd jewast. Mucht Gott, daut hee woat ieescht waut doonen, daut et nich darf wieda gonen. Un daut dee, waut doa bang sent, daut dee wudden kjennen tru bliewen bat daut Enj. Oba eensmol denkj wie veleicht een bät aundasch. Eensmol es et soo, dit es waut Gott toolat, daut dee äa Loon em Himmel noch jrata woat sennen, aus waut wie ons kjennen väastalen. Hia opp Ieed es et veleicht soo schwoa. Un ekj weet nich mol, woo ekj werkjlich well mie soone Dinja aus dit to sajen, wiels ekj kaun mie nich en dee äare Schoo aunstalen. Ekj weet nich, woo daut mucht feelen, to seenen, von een siene ieejne Kjinja motten äa Läwen soo grausam wee äa Läwen hanjäwen fa äa Gloowen, waut see doa han. Daut kaun ekj mie nich väastalen. Un ekj mott sea väasechtich sennen, woo ekj daut saj. Ekj weet, ekj doo dit nich bloos jlikj to sajen, oba ekj jleew, Gott haft fa an een wundaboaren Loon, waut wie ons nich väastalen kjennen. Un wie han et hia soo jemietlich. Wie han hia jewesse Dinja, jo, doa sent väl Menschen, waut hia väl mea jeläden han aus ekj. Daut weet ekj sea goot. Ekj ha sea weinich. Un ekj sie Gott dankboa, daut hee mie soo sea beschitzt haft, aus hee haft. Ekj sie sea dankboa fa daut. Ekj well dit nich bloos, na, opp Enjlisch wudd wie sajen, for granted nämen. Ekj well dit nich bloos rut soo nämen, soo aus daut es, un nich dankboa sennen. Ekj well dankboa sennen un ekj sie dankboa fa daut. Oba ekj jleew, em Derchschnitt, wie han dit hia en dit Launt sea leicht. Daut jeit sea jlikj auf fa ons aus Christen. En de mieeschte Städen, Christen sent noch een bät huach aunjeseenen. Wiels wan wie bie de Oabeit sent un de Menschen schlajchte Räd han, opp eemol woaren see en, wie Christen sent, oh, sorry, daut ekj doa schlajchte Wieed jebrukt ha. Nich, dee han een bät Respekt fa daut. Daut es interessaunt. Dee han noch een bät Respekt fa waut et saul bedieden. Un von eena, dee Nomen drajcht un rajcht drajcht, foaken dan sajen de Menschen, na, dee Mensch, dee sajcht, dee es Christ, dee saul je oprechtich sennen. Wie wudden dän sellen kjennen vetruen. Daut drajcht eene jewesse Mot Respekt noch, wua wie sent. Daut es nich soo, aus daut en jewesse Lenda es. Oh, dee Mensch, dee es nich mol soo väl wieet aus een Hunt, dee es een Christ. Dee Mensch, von die west dän Hunt dootscheeten ooda dän Christ, dee es leewa dän Christ dootscheeten enne Städ dän Hunt. Dee es mea wieet aus dee Mensch, waut sikj een Christ nant. Wie han et hia en ons Launt sea leicht. Wie han et hia sea goot. Well wie Gott danken doafäa, ea et too lot es. Oba dit rät doavon, von wie Vefoljunk droagen fa soone Dinja, waut rajcht sent. En 1. Petrus Kapitel 3, besonda en Varsch 17, daut sajcht: „Denn es ist besser, so es Gottes Wille ist, dass ihr von Wohltat wegen leidet, als von Übeltat wegen.“ Wan wie waut Goodet jedonen han un doawäajen motten lieden, daut es väl bäta aus wan wie waut Schlajchtet jedonen han un doawäajen lieden motten. I mean, daut es gaunz kloa. Wan ekj wudd von de Stua wudd fuatstälen un nich daut betolen, un dee wudden daut enwoaren, dan wudd et gaunz oprechtich un rajcht sennen, daut ekj wudd motten Vefoljunk droagen. Ekj wudd sellen enhucken ooda daut Strof tolen ooda waut emma daut es. Kjenn wie werkjlich sajen, daut daut Vefoljunk es? Daut es bloos krakjt daut, waut ekj vedeent hab. Daut es krakjt, waut ekj jedonen hab, daut es, waut de Strof hia en dit Launt es, daut weet ekj aul, ea ekj daut doo. Daut es gaunz kloa, daut es gaunz oprechtich, daut mie saul daut passieren. Oba daut saul nich mank ons aus Christen sennen. Wie sellen nich ons bloos no de weltliche Jesazen un dan uk noch doa Trubbel, doa unjakomen, unja daut weltliche Jesaz, waut daut es. Ons Punkt saul väl hecha sennen. De Motstock, waut wie brucken, saul nich bloos soo wiet rauf sennen, aus waut de Welt äa es. Bie de Oabeit, wie han jieda Joa, waut wie motten een Kursus derchnämen, un daut heet sikj The Code. Daut es een Punkt, un de Punkten, de Räajlen, waut ons Company haft, un dee helt sikj bowen de Jesazen von jieda Launt, wua see sikj schaufen doonen. Dee sajen, de Jesazen en jieda Launt saul kjeenmol soo huach komen, aus waut ons Motstock es. Wie sent hia un jieda Dinkj, jieda Punkt, waut de Jesaz en dee Launt es, ons es emma näwa, hecha, un daut pausst dolla opp to waut wie doonen, aus waut de Launtjesaz deit. Wiels dee sajcht, wie wellen soo goot un soo oprechtich onse Oabeit doonen, daut doa kjeenmol kaun Finja jewäsen sennen, daut wie irjentwua onoprechtich jehaundelt han. Un wan doa irjentwäa es, waut doa en ons Company oajch haundelt, jieda Oabeida, von de gaunz niee Oabeida, waut rut nenjekomen es, bat dee, waut aul Joaren doa jewast es, dee han aule Rajcht, dee kjennen gaunz jlikj to dän Väasten en de Company komen un krakjt sajen: "Dit hab ekj jeseenen, ekj hab jeprooft met dee to haundlen, dee han nich jehorcht." Un doa fangt et eene groote Forschunk no, un wie han, jieda Oabeida haft Rajcht, doa to aunfangen. Wiels de Jesaz, waut ons Company haft, es soo väl hecha aus jieda Launtjesaz, wua wie schaufen. Un daut es interessaunt. Wiels wie schaufen en väle Lenda, wua doa werkjlich sea weinich Jesazen sent, von woo Companies sellen haundlen. Wie schaufen en sea väl soone Lenda. Oba en jieda Launt, Wie motten ons nich no de Launtjesaz rechten, krakjt no daut, waut ons Company es. Un soo es daut met Christen. Soo aus wie ons benämen sellen, wie sellen nich bloos, na jo, de Launtjesaz, daut sajcht, ekj saul dit un dit veleicht, un hia woa ekj veleicht opp miene ieejne Teeen oppstappen, oba ekj saul fa dit un dit saul ekj Tax tolen. Un ekj well oprechtich sennen, soo ekj woa krakjt soo aus de Jesaz schauft, dan woa ekj daut doonen. Oba een Ziel es emma, ieescht wua een kjlien bät waut plietscht noch nenn to dreien, daut wie daut nich derwen krakjt soo väl aus waut werkjlich wie sellen. Na, doa sent oprechte Dinja, waut wie kjennen doonen, daut wie jewesse Dinja bloos nich derwen Tax tolen. De Government haft soone Dinja oppjestalt un daut es oprechtich un daut es fein un daut es goot. Un daut kjenn wie utnutzen, wiels daut es oprechtich. Oba wan wie ieescht proowen, ieescht waut plietschen to doonen, un wan wie ieescht noch no soone Räakjnungshaundla foaren, waut wie weeten, dee sent nich gaunz soo oprechtich aus de aundre, dee wudden daut erlauben, de aundre wudden nich, dan weet wie aul, hia es ieescht waut oajch en onse Enstalunk. Well wie nich ons soo läach loten aus waut de Launt äa Jesaz es, well wie ons hoolen to Gott sien Wuat, daut wie bie de Welt un de Launt äa Jesaz gaunz perfekt sent. Wie kjennen Gott sien Jesaz kjeenmol perfekt hoolen, daut weet wie sea goot. Oba wie wudden sellen kjennen soo läwen, daut wie de Launtjesaz kjennen goot hoolen. Daut wie nich derwen fa de Launt äa Rejista ooda de äa Jesazen nich derwen aunhucken ooda Strof tolen fa soone Dinja aus daut. Daut saul nich Christen passieren. Eene korte Jeschicht äwa von soont, wia eene Persoon, dee wia enne School fa lieren met Räakjnings un soone Dinja aus daut to schaufen. Un doa wia eene Grupp von veschiedne Menschen, waut doa toop kjeemen. Un de eene wia een Räakjningsliera. Un dee fruagen am: "Waut es eent mea eent?" Un hee säd: "Werkjlich, daut es twee Punkt, ooda 1.9999. Daut jeft nich gaunz twee, von dee eent un dan noch mea, eent mea doabie es. Wiels Nummasch sent nich perfekt, soo daut es nich gaunz krakjt twee." Na jo, un dan kjeem doa een Mensch, waut een Biemeista wia, un fruagen am: "Woo väl es eent un dan noch mea eent?" Hee säd: "Daut jeft meist emma dree ooda vea, wiels wan eena ieescht waut buen deit, daut jeft emma väl mea aus waut eena ieescht jedocht haft." Dan kjemt eena to soone, waut enne Taxjeschicht schauft, un dee fruacht an: "Waut es eent un dan noch mea eent?" Kjikjt een bät soo plietsch rom to de Sied, glupt met rom, dan sajcht hee gaunz stell: "Woo väl west du han, daut et saul sennen?" Daut es een bät spussich, nich? Oba sent wie oprechtich? Woo haundel wie? Doo wie soo daut haundlen? Wie wudden nich sellen. Ekj jleew, een sea groota Schlissel fa dit gaunze Dinkj es en 1. Timotäus Kapitel 6. De Kapitel, dee fangt aun met Rot fa Kjnajchten un fa Meistasch, waut dee sent beid Christen. Dee sajcht to de Kjnajcht, nich daut hee saul seenen doa fuat to komen. Dee saul doabie bliewen, oba dee saul soo schaufen, soo aus wan hee wudd fa Gott schaufen. Soo saul hee sien Meista unjadon sennen. Un to de christelje Meista, waut doa es, dee waut de Kjnajchten unja am haft, to am sajcht hee: "Du saust dee behaundlen, soo aus du wurscht dien Brooda un Harn behaundlen. Du saust dän fein behaundlen, oprechtich, fein. Nich mea oppläajen aus waut du weetst, waut dee vedroagen kaun. Daut saust du fein met an sennen." Un lange Rieej Dinja, dan sajcht hee, von Menschen, dee dit nich woaren aunnämen, dan jeft et eene lange List Dinja, waut fa Menschen daut sent. En Varsch 5 sajcht et: "Schuldige zeigen solche Menschen, die zerrüttete Sinne haben und der Wahrheit beraubt sind." Äa Senn es tweijeräten. Un von äa Senn es daut Woarheit doa fuat jestolen. De Woarheit es nich mea doabennen, daut es doa fuat. Eensmol kjikj wie de Welt aun un sajen: "Na, woo kjennen de Menschen bloos soo daut sennen?" Wie vejäten daut, ea wie Jesus aus Heilaunt un Rada hauden, dan wia wie krakjt soo. Wie vejäten doavon. Wie wieren uk soo, daut de Woarheit fa ons wia fuat jestolen. Ons Fient un de Welt un ons selfst, wie haben ons selfst daut fuat jestolen. De Welt es noch emma soo daut. Un Menschen, waut nich dise goode Lieren woaren aunnämen, dee sent uk soo daut. Die da meinen, Gottseligkeit sei ein Gewerbe. Tue dich von solchen. De enjelsche Äwasatunk sajcht, daut dee jleewen, daut grootet Jewenst, Jelt ooda väl Hiesa ooda irjent soone Dinja, waut hia temporal opp dise Ieed es, daut soone Dinja, dit es een Bewies, daut de Mensch werkjlich gottlich es. Dit es een Kjint Gottes. Nu hab wie soon vondoag dän Dach, sent doa soone Menschen, waut sajen, wan du Christ best, dan woascht du rikj sennen, woascht du jesunt sennen, woascht du aules, waut du jankat hia opp Ieed haben un dan noch väl mea em Himmel. Sent doa soone Menschen vondoag dän Dach noch? Sea väl. De Bibel sajcht gaunz kloa, von soone Menschen es daut, bliew doavon fuat. Na jo, oba wan ekj de TV aunmoak, wan ekj nich to Tiet kaun enne Kjoakj sennen, ai, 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 ekj sie eensmol uk nich to Kjoakj to Tiet jekomen, oba wan ekj de TV aunmoak, un dan kjemt doa soon Mensch, dee kjikjt soo schaftich, un dee kaun soo fein räden, un dee kaun sajen, aules waut du jankat, aul diene Plonen, aules waut du hast, es goot. Schekj mie bloos Jelt un woascht du uk rikj woaren. Oh, bah, daut hieet sikj fein. Aules waut mie jankat es goot. Wan ekj bloos woa Jelt schekjen, dan woa ekj uk rikj woaren, hia opp Ieed un uk em Himmel. Daut hieet sikj oba scheen. Oba Gott sajcht, von soone bliew du fuat. Daut meent uk nich mol no dän horchen, nich mol no dän kjikjen. Nich aun siene Uaren, wiels daut soo maklich, daut kjittelt doabennen. Miene Kjinja, dee kjennen mie nich soo leicht kittlen, oba wan ekj met een Rest un dan opp eemol dee een kjlienen Finja en Ua nenn, daut kittelt mie un ekj kaun bloos nuscht aunfangen. Oba daut es nich von waut et sajcht, wan et sajcht, daut de Uaren kittlen. Daut meent, dee räden soo fein, daut et soo maklich es un daut eena daut scheen jeit, soone Dinja auntohorchen. Un dee sajen soone Dinja, es dit, dan well wie bloos von an wajchbliewen. Oba hia de näakjste Varsch, hia es de Schlätel. Es ist aber ein großer Gewinn, wer gottselig ist und lässet sich genügen. Dit es een grootet Jewenn. Dit es een grootet Jewenn. Wan eena kaun gottlich sennen, daut meent Gott nofoljen, eena een reinet Läwen fieet, oprechtich es, wan eena soo stolt kaun sennen un dan uk noch doabie tofräd sennen, dankboa sennen, froo sennen met daut, waut Gott toolat. Na jo, Gott haft jejäft, Gott haft fuatjenomen, well wie dan uk noch Gott priesen un lowen. Well wie Gott danken fa waut emma hee toolat. Daut es schwoa to denkjen, nich? 1. Tessalonicha 5,18 un Hebräa 13, Varsch 15, daut rät von soone Dinja. En aule Dinja well wie Gott danken. En aule Dinja. Nich bloos dan, wan ons daut scheen jeit. Na jo, dit es schwoa. Nich, wan wie krakjt en dän Moment, wie sent doa un onse Kjinja sent krank. Wie haben nich jenuach Schlop jekjräajen. Un weet nich, waut wie noch sellen doonen. Un ekj räd fa mie selfst. Dan es mie daut schwoa, wan ekj nich jenuach Schlop jekjräajen hab, dan sie ekj een bät soo aus een dolla Boa, waut too schwind es oppjewakjt em Winta. Daut jeit nich sea scheen. Oba well wie nich soo stolt sennen, well wie dan uk noch Gott danken. En Psalm 100 hab ekj aul doavon jerät, wie sellen Gott lowen, juchten un priesen. Aus Nehemia wull froagen fa Help, daut hee kunn no Jerusalem komen un de Wenj wada oppbuen. Hee wia angst, ver dän Kjennich to sennen met een truajet Jesecht. To dee Tiet dan wia daut soo, wan du wurscht ver dän Kjennich komen un trurich sennen, daut kunn leicht daut eena wudd motten aun sien Läwen jäwen. De Jesaz wia strenj, de Kjennich wia strenj. Daut meent, ver mie woa jie mie deenen un jie woaren nich soo trurich romgonen aus wan et de Enj Welt es. Jie woaren daut soo doonen aus wan et goot es. Veleicht nich juchten, oba trurich sellen de Menschen nich sennen. Woo kjenn wie aus Deena Gottes, aus Gott siene Deena, siene Kjinja, woo woag wie ons trurich un mootloos onse Feet hinjaraun to schlapen, wan wie gonen? Aules es soo schod. Woo woag wie ons daut? Wie sellen froo sennen, wäa hee es, waut hee fa ons jedonen haft. En Jakobus, hee sajcht hia gaunz Jäajendeel von waut wie ons wudden denkjen. Hee sajcht: "Achtet es für eitel Freude, wenn ihr in mancherlei Anfechtungen fallet." Wan wie en irjentwua Triebsal un Vesieekjungen nenfaulen, dan sell wie werkjlich froo sennen. Doa es de Tiet toom freien. Ons Senn, ons Vestaunt, ons Jefeel, dee sajen aule daut Jäajendeel. Oba es Gott nich jrata aus ons Jefeel un ons Vestaunt un soo aus wie Dinja aunkjikjen? Wan hee bloos krakjt soo wia aus wie, waut von Gott wudd wie han? Dän wudd ekj nich wellen nofoljen. Gott sie Dank, hee es nich soo aus ekj mie daut väastalen kaun. Siene Wäaj sent hecha aus miene. Un hee sajcht: "Freit junt to aule Tiet." Na jo, ekj feel mie nich no freien, ekj woa mien Bastet doonen, om to danken. Jiede Persoon, jiede Städ, wua eena bennen es, doa sent emma Dinja, wua eena wudd kjennen danken. Veleicht denkj wie, wie han veleicht weinja aus aundre. Daut kaun noch soo sennen. Oba dit es nich een Selfstbejaumrungsfast, dit Läwen, waut wie han. Dit es nich soon Fast, wua wie met schwoate Blusen romgonen un trurich kjikjen un ons bloos emma een Tiet äwa selfst bejaumren wellen. Dit es een Läwen, waut wie sellen Gott deenen un dankboa sennen fa waut hee fa ons well. Hee sajcht en sien Wuat, dit es eefach sien Wellen fa ons, daut wie sellen am danken. Daut es een Don't. Hee sajcht nich, na jo, wan aules goot jeit, dan es et okay von die danken. En jieda Dinkj. Es ons Senn veendat? Ha wie ons Vestaunt loten ernieen derch Gott sien Wuat, daut wie kjennen bie aundre dise Dinja naunkjikjen? Wan wie nich kjennen, veleicht es doa de Schult aun. Veleicht ha wie selfst Schult, daut wie nich loten Gott sien Wuat ons rein moaken un ons dreien, daut wie aundasch dise Dinja naunkjikjen kjennen. Veleicht es daut, wuarom wie nich kjennen dankboa sennen. Nä, doa es een gooda Rot doafäa, woo wie mea Tiet en Gott sien Wuat haben. Veleicht ha wie schwoare Tieden, jo, un ekj well dee nich to nuscht moaken. Ekj well daut nich doonen. Veleicht ha wie schwoare Tieden un wie kjennen daut nich auleen. Dan well wie eene aundre Persoon, een mootja Christ sieekjen, waut ons kaun halpen. Dinja metdeelen, daut wie een aundren kjennen doafäa bäden. Weet jie, waut de Bibel sajcht doavon? Wie sellen daut mau rajcht doonen. Daut es mau rajcht biblisch daut to doonen. Soo, dan well wie daut doonen. Wua sto wie? Well wie ons oppneijen toom Jebäd. Gott, wie komen ver die vondoag. Wie danken die fa dien Wuat. Gott, wie weeten, de Loag, wua wie ons bennen finjen, dee sent nich emma leicht. Eensmol finj wie doa bennen, daut jeit schwoa. Wie kjennen bloos nich een Auntwuat seenen. Daut spält sikj soo aus aules woat bloos noch emma soo bliewen, soo aus daut soo jewast es. Wie kjennen kjeene Licht aum Enj seenen. Daut sitt bloos diesta un soo, daut woat noch diestera woaren. Ooda Gott, veleicht sent wie doa, wua wie kjennen werkjlich sajen: Jo, Gott, du best Gott, du hast mie jemoakt, du hast mie jerat, ekj sie dankboa. Gott, wua emma wie sent, sent wie en soone Loag, wua ons Help fält, dan, ekj froag, muchst du ons säajnen, daut wie wudden kjennen soone Persoon finjen, waut ons wudden methalpen met dee Trubbel un dee Triebsal, wua wie ons bennen finjen. Sent wie mootich, kjenn wie sajen: Jo, wie kjennen die danken, wie kjennen ons freien to jiede Tiet. Dan Gott, ekj froag, muchst du onse Uagen opmoaken to soone, waut sikj nich soo staut kjennen. Muchst du onse Uagen opmoaken, wua wie kjennen soone Persoon finjen un doa, wua dee sent, an uthalpen. Met soo aus waut et fält. Gott, halp du onse Uagen, ons Hoat un onse Henj optomoaken fa die. Reed to sennen, daut wan du ons beroopen deist, de ieeschte Deenst, de ieeschte Dinkj, waut kunn dien Kjennichrikj oppbuen. Gott, halp du ons, lot du ons Jeläajenheit, daut wie kunnen methalpen. Gott, wie weeten, die fält kjeen Help, oba wie wellen daut doonen. Wie froagen, muchst du ons säajnen, muchst du ons halpen, daut wan wie von hia gonen, daut wie kunnen die danken un lowen un priesen. Wie danken die en Jesu Nomen. Amen. Dankscheen fa tohorchen. Mucht Gott ons säajnen.